mloog Hmoob xov tooj cua, dua sib cuag daws kev nyuaj siab, ua muag iab peb tsis pub nchuav, los peb tuav peb lub neej Hmoob, kom peb Hmoob tsuas muaj vam meej, kom peb tsheej ib haiv neeg zoo, yam tsob ntoo hla ntsuab xwb xiab, lub neej tshiab Hmoob neej pem suab, kom txawj dua ua tau yam zoo. Tig los mloog Hmoob xov tooj cua, kom peb txhua tus kaj siab lug, Hmoob muaj tug thiaj yog Hmoob li, tsis raug tsim Hmoob tsis raug thuam, cov laus hluas kom txoj sia ntev, lub neej phem ua raug quab yuam, li dev npua kom txhob muaj ntxiv, los peb tiv thaiv peb haiv Hmoob, txhob pub poob raug luag caij tsuj, los Hmoob dub Hmoob dawb Hmoob ntsuab, los peb txhua tus los koom pawg, los peb khaws tsuj vaj neev taw, kom luag ntshaw luag ntshai peb Hmoob, txhob yuam Hmoob yog tsis txhaum cai, txhob muab dai li qee leej nom, txhob muab txhom li txiv Vaj Pov, kom tau nom li Obama, kom tau laj kam li Meskas, txhob raug dag li Hmoob yav tag. Lub neej ntshav kom peb Hmoob muaj, lub kua muag kom tu nrho mus, Hmoob muaj tug vam meej zuj zus, li lwm tus muaj li lwm haiv, tau huab tais li neeg kheb dub, es los hlub peb haiv neeg Hmoob. Kuv thov qhoob los xaus li no, kuv thov qhoob los xaus li no. Nyob zoo ntawm no yog Peter Nom Phiaj Xyooj ntawm KPNP 1600 AM Friday. Lub 1 hlis ntuj tim 1, 2016. Vam thiab cia siab peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no yog hnub tshiab xyoo tshiab lawm, es peb sawv daws yuav npaj ua yam tshiab, es peb tsis txhob ua yam qub lawm, yam qub uas peb ua tau noj tau haus, peb kawm txawj kawm ntse tau thiab coj peb lub neej, peb haiv Hmoob rhais ib kauj ruam zuj zus ces kav tsij khaws qhov ntawd ua mus ntxiv. Ho yog qhov uas peb tsawg rhais tsis tau ib kauj ruam tso tseg es ho mus ua yam tshiab seb peb puas ho tau qhov tshiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nyob rau hauv hnub no thiab. Kwv tij Hmoob sawv daws puag ta kuv nyuam qhuav pib, hnub no yog hnub tshiab xyoo tshiab hnub tim 1, es kuv ib txwm ntuas, Amelikas hais tias ib txwm preach los lawm hais tias ua neej nyob es yus ua yus lub neej es muaj ob yam xwb, yam ib, luag puas ntshaw, luag puas ntshai yus, qhov ob, luag puas ntshaw yus. Yog li no qhov no kuv twb ntuas ntuas preach thiab qhia los lawm los yog hais los lawm tau muaj 10 tawm lub xyoo no, es cia hnub no muab ob yam ntawm no coj los muab nws txhais, muab nws txhoov, muab nws phais rau peb sawv daws saib thiab xyuas tias yog li cas tiag tiag es luag thiaj li yuav ntshai peb thiab luag thiaj li yuav ntshaw peb, peb ces yog Hmoob. Tib lub sij hawm ntawd kuv yuav ho muab qhov tias peb ho ua li cas es luag ho tsis ntshai peb thiab luag ho tsis ntshaw peb Hmoob sawv daws. Ces peb no ces yog Hmoob. Mab Sua, Mab Sua ces tsis yog Hmoob. Mab Sua yog Pov Thawj, yog Cov, yog Nplog, yog Thaib, yog Nyab Laj, yog Kampuchia, yog Suav, yog Phab Maj, cov no cov nyob npuab rau peb teb chaws thiab. Mab Sua ces yog luag lwm haiv neeg lawm. Yog ib co lus ib yam ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yeej tsis tau muaj kev sib tham txog. Tsis hais tham txog kev ua teb ua chaw es tham txog tias Hmoob peb muaj 30 leej lawm, peb tuaj sib koom ua ke, yuav ua li cas Mab Sua thiaj ntshai peb? Los yog tag nrho peb cov xeem poob peev, peb ua xeem mas peb ua tsis tau dab tsi na, cov koom haum xeem na, tuaj txog peb ho tias peb yuav ua li cas no Mab Sua thiaj ntshai peb? Los yog peb pom yees muaj lub koom haum xeem poob peev no lawm, es peb tuaj sib tham es quaj hu kom nej xeem los tuaj pab Hmoob cov kiab khw, quaj hu kom cov tod los tuaj pab, lawv tsis muaj tej no. Lawv cov xeem no ces xeem no pam tuag thiab xeem ua tau noj ces noj thawj nqaij haus thawj caw xwb, mas kuv yeej hnyav siab heev rau nej cov xeem na. Yog ua li nej ua xwb ces tsis cas pes yuav muaj, tsis ua li cas tau hloov rau xyoo tshiab no thiab. Yog li no kev xav ntawm txoj kev yuav ua li cas mab sua thiaj ntshai Hmoob thiab lawv thiaj ntshaw Hmoob. Nws kuj yog tsis nyuaj nyuaj thiab, tab sis nws ho tsis yooj yim thiab. Es hnub no kuv tsis tau tham txog qhov tias yuav nyuaj npaum li cas pom, yuav yooj yim npaum li cas, tab sis cia kuv muab cov ntsiab lus thuaj pais general idea coj los tham rau peb sawv daws kom peb thim xav ras nkag rau hauv peb lub hlwb, es peb ua ib tug txiv neej yawg nyob ces peb cia li nyob twj ywm xwb los peb yeej paub tias peb ua li no ces mab sua ntshai peb, ho yog peb ua li no ces luag yeej tsis ntshai peb lawm. Peb ib sim neej yeej tsis muaj tej lub tswv yim ruam ruam li no li thiab los tswv yim ntse ntse li no li. Es peb qhov vas pheem ces vas pheem pam tuag thiab ua neeb ua yaig thiab, li pas tas kuv cem cov koom haum xeem os, tos luag ua tau tom tsev tuag ces mus nrog luag noj, tos luag ua tau tom party ces mus nrog luag noj, es tos koom haum noj xwb no los mas yom. Es tsis muaj kev vas pheem hais tias, o, xyoo no tsoo tshiab lawm peb koom haum no xav kom Hmoob no sib pab Hmoob na, Hmoob mus kiag Hmoob yawg kiab khw li Nyab Laj ua rau Hmoob. Peb ruam ruam peb tsis paub dab tsi. Kwv tij Hmoob ces ho muab lo lus txhais me me ua ntej, lo lus hais tias ntshai. Peb yog tau ua kom luag ntshai. Neeg yog luag ntshai koj lawm, luag thiaj li tsis tuaj thab koj. Me nyuam yaus, neeg laus los twb yog, luag thiaj tsis tua koj pov tseg ua dog ua dig. Luag thiaj li tsis hem koj, luag thiaj saib taus koj. Tej no peb Hmoob sawv daws txoj kev no peb yeej ntsib ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, 5000 xyoo los lawm ti nkaus rau 1 hlis ntuj tim 1 2016, thawj hnub ntawm xyoo 2016 hnub no. Txoj kev ntshai, luag tsim txom yus, muab yam puav coj los piav rau peb ua ntej tso mas muab peb qhov tias peb Hmoob yuav ua li cas luag thiaj li ntshai peb. Peb pom tau tias yuav luag txhua txhua lub sij hawm thaum peb muaj peb cov tsov rog nyob rau peb teb chaws, cov pom meej meej pem mas yog tom qab 1975 lawm es Vaj Pov lawv tawm teb chaws, es peb Hmoob no peb cas tsis mus ua noj rau Nplog teb Nplog chaw pom, peb tsis mus ua noj rau Thaib teb Thaib chaw, peb cas tsis mus ua noj rau Puab Thawj teb Puab Thawj chaw, los yog Suav teb Suav chaw, Kampuchia teb Kampuchia chaw, los yog Thaib teb Thaib chaw. Peb haiv Hmoob peb mus ua noj rau peb teb peb chaw. Thaj tsam peb niam peb txiv yug peb ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, es puas txheej thaum ub Nyab Laj tuaj los peb tiv thaiv, tom qab no Yiv Pooj tuaj los peb tiv thaiv, tom qab no cov Nplog liab rau kaum khiab tuaj los peb yeej tiv thaiv, cov Nyab Laj liab tuaj los peb yeej tiv thaiv, es keeb kwm ntawd ces thaum ub lawv Lauj Kiab Toom Npliaj Yoj lawv nyob rau Noom Hej Xias Khuam ntawd los lawv yeej tiv thaiv cov Puab Thawj tsis pub tuaj tiv Hmoob thiab. Ces lub sij hawm tom qab 75 peb cov Hmoob uas peb tseem nyob rau peb teb chaws es peb tseem yog Hmoob Hmoob, es peb tsis los thawj thiab nrog rau cov Nplog liab rau kaum khiab. Mas li puas tas kuv twb hais me ntsis lawm mas cov Nplog liab rau kaum khiab no mas lawv siv pheem tuaj mus rau peb Hmoob mas lawv siv yam li peb tus txiv neeb no siv rau tus npua yuav muab nws ua neeb khom. Cov keeb kwm mas ntau ntau, tab sis lub sij hawm uas lawv tuaj tua Hmoob heev tshaj plaws nyob rau Hmoob zej Hmoob zos no ces lawv tuaj tua ib, thaum twg Hmoob cov nplej no yuav luag siav, los yog siav kiag lawm los yuav luag siav no ces lawv tuaj tua kom peb tawg, es kom peb txhob muab tau peb cov nplej. Peb txhob muab tau peb cov nplej ces peb tuag tshaib lawm peb tsis muaj mov noj. Ces peb tsis muaj mov noj ces peb tsis muaj zog, peb tsis muaj peev xwm vas pheem los nrog lawv sib ntaus sib tua. Ces tej poj niam me nyuam yuav tawm nrhiav noj nrhiav haus ces mag tua tej ntawd tej. Peb tsis muaj mov noj ces peb tsis paub nyob, peb nyob tsis tau. Ces lawv tuaj tua peb thaum peb cov nplej siav. Ib co ces hlais tau nplej lawm tseem tuaj ntaus xwb los muab hlawv pov tseg. Ib qho lawv tuaj tua heev mas yog lub caij ntawd. Qhov thib ob lawv tuaj tua heev no ces lub caij thaum uas no luaj teb ntag. Lub caij yuav pib luaj teb, luaj teb ntawd no mas koj tsuas muaj sij hawm li ib ob hlis luaj xwb. Dhau li ntawd ces peb teb chaws los los nag koj luaj thiab koj ho cog lig heev los yog tsis siav, cog ntxov heev los tsis siav ces lub sij hawm luaj teb no ces luag tuaj caum yus tuaj phom rau ub rau no kom yus txhob tau luag luaj teb, pom yus luaj teb qhov no ces tuaj qhov no ntag. Ces yog yus tsis muaj teb luaj los yog yus luaj tsis tau teb ces yus cog tsis tau nplej, yus cog tsis tau nplej ces no yus tsis tau zaub mov noj. Yus ho luaj teb tau cog tau nplej ib dob tau nplej es yuav tau noj los luag tuaj tua lawm ces yus tsis tau noj ces ib xyoos no tsuas ua ib cim teb xwb ces yus tshaib plab lawm ob peb lub xyoos. Cov nplog liab rau khau khiab thiab lawv cov nplog dawb tuaj tsim txom peb Hmoob mas tsim li ntawd. Es muaj ib tug txheeb ze qhia rau kuv li ntawd, kuv thiaj hais tias yog ua cas neb ho tsis mus ua li ntawd rau nplog thiab? Nej cov nyob rau Phu Ma Thaub thaj tsam no, Paj Xa thiab Vias Cas ntse ze ntawd xwb ne yom. Thaum twg nplog ua teb, nplog twb ua teb thiab nplog ua liaj, thaum twg nplog ua liaj ces ua li cas? Nqa xuab mus khawb pem no kom puas pam los yog tsis pub nplog tuaj ti ntug liaj tua pov tseg yam tuam peb xwb los. Thaum twg nplog nplej yuav siav ces muab nplog zos no hlawv kom tsev kub hnyiab kom tas ces nplej poob hauv av tag ces mam los, los yog tos lawv pawv tau nplej ces mam mus ze xwb las. Puas yog mas? Peb li ces peb ho tsis tau xav txog tej ntawm koj thiab. Tswv yim ruam ruam luag thiaj tsis ntshai yus. Yam twg luag thiaj li yuav ntshai thiab luag thiaj yuav ntshaw peb no mas kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, cia kuv muab yam puav peb Hmoob niaj hnub ua no coj los tso rau hauv seb tso, es peb teb hais tias oh yes los no. Ok. Number ib, peb txoj kev peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws los yog qhov budget peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws, peb ntshai tshaj plaws, uas peb txhawj tshaj plaws, peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws thiab peb mus koom ntau tshaj plaws. Yam ntawd yog txoj kev tuag, muaj ib tug tuag lawm ces peb siv nyiaj txiag ntau ib yam li Amelikas siv rau Amelikas cov tub rog military. Ok, 60,000 tam sim no mas yog qhov nruab nrab poob. Cov laus tseem ntog 70,000, 60,000, 70,000, muab piv txwv tias yog 60,000. 60,000 es ib rab phom AK complete nrog rau ib xuv khaub ncaws, nrog rau ob peb puas lub mos txwv ris tsho tib si es yog hais tias yog 1,500 no xav yom, es muab coj los mus has rau 1,500, peb yuav tau li 40 tawm, 40 tawm. No cov khwj ria phom avuj uas txhib txhib txhua txhua, mas tes everything es txaus ib tug tub rog ev es yog ib tug tub rog tseem ceeb lawm, tau 40 tus, tau 40 qho. Yog li ntawd qhov kev peb pam tuag uas peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws, peb ntshai tshaj plaws thiab es peb txhawj tshaj plaws thiab, peb ho mus koom coob tshaj plaws thiab peb ua loj tshaj plaws. Qhov kev pam tuag no mab sua puas ntshai peb thiab mab sua puas ntshaw peb? Yes los no? Kuv ntseeg mab sua yuav tsis ntshai na. Ok, mab sua yuav tsis ntshai peb. Yeej vim txoj kev pam tuag no yeej tsis muaj anything, have nothing, tsis muaj ib yam dab tsi los muaj feem tshuam rau peb Hmoob lub neej txoj kev ua teb ua chaw. Tsis muaj ib feem dab tsi los muaj kev feem tshuam rau saum Hmoob txoj kev ua kom yus nplua nuj vam meej thaj yeeb nyab xeeb txawj ntaub txawj ntawv. Yog li no, peb txoj kev pam tuag luag tsis ntshaw thiab luag tsis ntshai lawm, puas tsim nyog peb ua? Los yog luag tsis ntshai thiab luag tsis ntshaw peb txoj kev pam tuag, los yog luag puas ntshaw? Yog koj noog hais tias mab sua puas ntshai thiab puas ntshaw peb txoj kev pam tuag uas peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws thiab txhawj tshaj plaws, lo lus teb yooj yim heev. Kuv ntseeg 100 tauj 100, luag tsis ntshai thiab luag tsis ntshaw peb li. Yog tus ho tias o luag ntshaw thiab luag ntshai hos, tus no ces yog ruam lawm xwb. Ok, vim keeb kwm no tsis tau muaj ib zaug keeb kwm nthuav tawm, tsis tau muaj ib tsab ntawv xov xwm nthuav tawm hais tias o yuav Hmoob pam tuag mas Hmoob siv nyiaj ntau, Hmoob tua nyuj ntau thiab Hmoob ua mas muaj chaw txawb chaw rau kawg li mas Nplog ntshai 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 Nplog tawm tsis tau tuaj los yog Nyab Laj ntshai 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 Nyab Laj tsis muaj cuab kav tuaj tua lub zos no lub roob no lub pab no lub hav no. Peb tsis tau muaj qhov no ib zaug kiag. Hmoob txoj kev pam tuag es peb siv nyiaj txiag ntau tshaj plaws, peb ntshai tshaj plaws thiab peb muab ua qhov nyuab tshaj plaws. Kuv tshawb xov xwm tau 25 xyoos kuv hais xov tooj cua, tsis tau muaj ib tsab ntawv xov xwm twg nthuav txog hais tias ua li no mas lwm haiv neeg no ntshaw thiab lwm haiv neeg no ntshai. No. Ok, Yog li ntawd peb twb paub meej meej lawm tias txoj kev pam tuag es peb cov pab thas pam tuag los mus coob ua luaj, peb ua tsis paub xaus tsis paub mus tsis paub los, es siv nyiaj siv txiaj ntau tshaj plaws ntawm peb tsev neeg rau li lawv ib co qob huam ib co pluag tas lawm. Es yog hais tias mab sua no tsis ntshai thiab mab sua tsis ntshaw, puas tsim nyog peb ua? Nws nyob rau ntawm peb yuav ua thiab tsis ua los tsis ua li cas, tab sis kuv tsuas hais tias qhov ua li ntawd ces luag tsis ntshai thiab luag tsis ntshaw yus. Qhov yuav kom luag ntshai yus ne, ib qho ntawm ntau ntau qhov yuav kom luag ntshai yus yog dab tsi? Ok, ua kom luag ntshai yus, kom li Nplog ntshai Hmoob, li Nyab Laj los kom ho ntshai Hmoob, li Suav los kom ntshai Hmoob, li Thaib li Kampuchia cov nyob npuab peb zej peb zos ntawd kom ntshai Hmoob, li puab thawj los kom ntshai Hmoob, cos los kom ntshai Hmoob, yog dab tsi? Kuv ua tib zoo taug qab lawm, lub teb chaws vam meej Amelikas ntawm no qhov luag lwm haiv neeg ntshai tshaj plaws rau haiv neeg Amelikas no mas luag cov coj, luag cov tub rog, luag yog tib tug. Txawm luag muaj 1 lab tus los luag tib lub tswv yim xwb. Txawm luag muaj peb plaub caug koom phav koom phoo, luag muaj 200 tus nais phoo, 200 tus nais phoo ntawd lub hom phiaj yog tib qho, tiv thaiv lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab mus caum cov yeeb ncuab tua uas tau tuaj tua Amelikas thiab Amelikas ntseeg tias yuav tua Amelikas lawm yav tom ntej xwb. Ntawd yog luag lub hom phiaj. Qhov ntawd yog txhais tau li cas es tib neeg nyob rau ntiaj teb ntawm no ho yuav ntshai Amelikas ua luaj? Amelikas muaj kheej riam phom zoo, kheej riam phom avuj sib ntaus sib tua zoo. Yog vim li cas Amelikas ho muaj kev haum xeeb zoo li ntawd? Los yog Amelikas ho muaj txoj kev coj es 9 tus 10 tus los ib lub siab ib lub ntsws no, Amelikas muaj kev haum xeeb. Kev haum xeeb no ho txhais tau li cas? Kuv muab txhais kev haum xeeb hais tias yus to taub txog yus haiv neeg lub hom phiaj. Yus to taub txog hais tias peb yeej yuav tsis pom zoo 100% ntawm peb haiv neeg Amelikas. Tab sis in general dav dav thuaj pais, ces peb lub hom phiaj, peb lub tswv yim, peb lub idea ntawm no mas yeej yog tiv thaiv peb haiv neeg Amelikas. Yog li no peb muab cais rau li no, haiv neeg Amelikas ntawm no ces luag muaj luag cov nom tswv pej xeem fuab fwm, li cov moos cov khueem, city council toj xeem nais npab, luag muaj luag cov nom tswv qib siab qib qis US Senator, US Congress. Nyob rau hauv luag muaj ntau ob peb branch li, lawv judicial branch los yog cov xam txiav txim branch, cov nom tswv branch uas lawv yog cov Congress txiav txim siab thiab ntau ntau qhov no coj los mus xyuas. Tab sis poob los mus rau saum tub rog lawm mas luag yog tib pab, luag yog tib tug, luag siv tib rab phom, luag siv tib tug code, luag siv luag lub teb lub chaw. Txawm tus thawj pwm tsav coj teb chaws ntawm no hloov ua tom independent, tom Republican, tom Democrat lawm los luag cov tub rog mas yog tib tug xwb. Luag lub State Department qhov chaw ua hauj lwm tom no luag yog tib tug. Lawv qhov chaw Pentagon yog tib tug, Homeland Security yog tib tug, CIA yog tib tug, FBI yog tib tug, koob thab a kas yog tib tug, koob thab nab nyob cov tub rog hauv dej Navy ib tug, koob Army cov tub rog nyob tom nyoog nab yog tib tug, cov paratrooper los cov thiab kaum luag yog tib tug. Qhov uas Amelikas lub neej ua rau luag ntshai no ces saum cov nom cov tswv ces luag yog nom yog tswv lawm, tiam sis luag cov tub rog mas luag yog tib tug xwb. Luag yeej tsis tua luag li ntawd. Txawm tias lub sij hawm no tus nais phoo no nws yeej tuaj tom Republican thiab sawv daws yeej paub tsuas tsawv tias nws tuaj tom Republican, es tom Democrat no los yeej lawm los luag yeej hais tias tom Democrat yeej los yog Amelikas yeej. Kuv yog nais phoo, kuv yog tom Republican, tus Democrat no yeej ua thawj pwm tsav coj teb chaws lawm. Twb txaj kuv kom kuv mus tua Iraq los kuv mus li ntawd. Tsis cas pees tsis yog tus los coj lub teb chaws no yuav tsum kuv phav li yog Republican xwb mas kuv thiaj mus. kuv yog ib tug tub txib, kuv yog ib tug nais phoo ces hnub twg peb tus thawj pwm tsav no hais tias mus ces mus lawm xwb. Mas yog li no luag cov tub rog khov, luag tus president los tus paub qab hau, es luag cov nom tswv Congress no luag paub qab hau. Yeej vim thaum tus thawj pwm tsav coj teb chaws no luag xaj, ces cov tub rog ua lawm xwb. Thaum cov tub rog no toob kas khwj ntiag phov a vub hais tias tam sim no mas yuav kom peb nres tau Russia mas peb yuav tsum muaj hom nyob hoom F-35 thaj xab mais no, vim peb cov nyob hoom F-22 thiab peb cov nyob hoom F-16 yeej thaj xab mais thiab yeej ua tau zoo lawm, tab sis ntshe Russia yuav tsim tau lub puav zoo tshaj no. Mas yog li ntawd, tom peb Defense Department los yog peb qhov chaw saib xyuas tub rog mas peb toob kas kom nom tswv laj thab npas Amelikas ntawm no muab 5.3 billion tuaj mus rau peb ua ib co nyob hoom. Ces Amelikas no muab nyiaj rau lawm, mus ua ib co nyob hoom rau lawv cov tub rog. Cov ua ntawd yog leej twg? Cov ua ntawd yog luag cov private company for profit, es luag contract rau luag peb tom luag lub Defense Department ces luag ua li ntawd. Yeej vim lawv muaj khwj ntiag phov a vub ntau li no, lwm haiv neeg ntshai Amelikas tshaj plaws ces ntshai Amelikas cov tub rog. Ntshai Amelikas cov tub rog vim Amelikas cov tub rog no muab khwj sib ntaus sib tua ntau heev. Amelikas cov tub rog yog tib tug. Amelikas cov tub rog txawm lawv yog tom Republican, tom Democrat, Independent los lawv yog tib tug, lawv tua tib lub hom phiaj. Qhov no qhov ua rau lwm haiv neeg no ntshai. Lawv muaj khwj ntiag phom zoo li nuclear, lawv muaj nyob hoom zoo, lawv muaj lub tham zoo, lawv muaj kev cob zoo, es luag cov tub rog luag yeej tsis ntxeev siab rov qab sib tua luag. Tej tsam yuam kev nyob nyob muaj ib ob qho xwb, ho yuav kom luag ib koom phan ib koom phoo no cia li tej mus tuaj kiag Russia tog Suav tog lawm tua luag mas tsis muaj. Yog vim li cas? Luag to taub meej meej lawm tias luag haiv neeg tseem ceeb tshaj. Mas yeej vim txoj kev muaj khwj ntiag phom a vub, txoj kev luag yog cov tub rog yog tib tug xwb, ntiaj teb no thiaj li ntshai luag. Peb kwv tij neej tsa Hmoob ne, qhov nej pom thiab kuv pom ne, nej ho xav li cas? Yog yuav ua kom cov yeeb ncuab no ntshai peb, yeeb ncuab ces yog Nyab Laj, Suav thiab Nplog uas muaj keeb kwm nrog Hmoob sib ntaus sib tua ntau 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 tiam los lawm es peb thiaj tuaj poob rau lub teb chaws vam meej, es kuv zaum qhov no qi muag hais lus los nyob teb chaws Hmoob thiaj hnov tau. Ok, yog li ntawd qhov kom Hmoob, kom mab suav ntshai peb, kuv pom li no na. Ua ntej tshaj plaws yuav kom mab suav ntshai peb, peb yuav tsum ua li Amelikas thiab, muaj kev sib haum xeeb. Tsis cam pees, tsis necessary hais tias peb yuav haum xeeb 100 feem pua na, no. Peb tsis tas haum xeeb 100 feem pua, txawm coj li hnub no peb niaj hnub nim no coj es peb cov pab tha ntsees pam tuag li tej ub tej no xwb los kav liam, tiam sis peb yeej muaj lub tswv yim general idea qhua hub thuaj pais hais tias peb Hmoob yuav tsum sib koom ua ke ua lub teb chaws. Ok, Hmoob yuav tsum sib koom ua ke ua lub teb chaws. Hmoob sib koom ua ke ua lub teb chaws no, yog cov Hmoob nyob ntawm peb teb chaws ua xwb los nws yuav ib nyuag nyuaj zog. Cov Hmoob ntawm peb teb chaws thiab Hmoob Amelikas ua xwb yeej vim peb muaj phooj ywg zoo, peb yog phooj ywg zoo, yeej nyuaj zog. Cov Hmoob ntawm peb teb chaws mus tuaj Nplog liab tog thiab tuaj Hmoob tog sib koom ua xwb los yeej yuav nyuaj. Es qhov yuav kom mab sua ntshai peb tshaj plaws ces peb lub teb chaws no tseem dav heev, neeg tsawg tsawg xwb. Tag nrho peb teb chaws qaum teb ntawm Vias Cas rov qab rau pem, peb nyuam qhuav muaj thaj tsam li 2.75 lab leej los yog 2.5 lab leej xwb. Feem coob pej xeem fub fwm ntawm Nplog yog no thaj tsam li 6 lab tawm leej, es feem coob ces cov Nplog nyob Vias Cas rov qab rau nrad lawm, ho muaj piv txwv nyob Vias Cas lawv thiaj nyob li 600 txhiab leej, nyob rau Xavanakhiaj lawv thiaj nyob li xya yim pua txhiab leej, ces ntawd thiaj yog li 1.5 lab tej ntawd lawm ces lawv nyob tag rau lawv teb chaws lawm. Yog li no peb teb chaws tseem dav heev es yuav kom mab sua ntshai peb, ces peb yuav tsum tau, peb teb chaws ces nyob nram qaum ciam teb Vias Cas, sab hnub sab qab teb. Sab hnub poob peb teb chaws ces li koom haum Hmoob Apple hais ces yog sab teb chaws Thaib. Nyob sab hnub poob qaum teb ces yog teb chaws Phab Maj, nyob sab qaum teb teb chaws Suav, nyob sab hnub tuaj ces teb chaws Nyab Laj. Peb thooj av nruab nrab hauv muaj xya yim lub xeev no tseem loj tseem dav heev. Yog li no peb Hmoob teb chaws nyob rau thaj tsam ntawd, es qhov yuav ua kom mab suav ntshai, ces peb cov Hmoob nyob rau sab hauv, xws li cov Hmoob uas tseem nyob rau hav zoov hav tsuag tiv thaiv peb teb chaws tau 40 xyoo, nrog rau cov Hmoob nyob sab hauv yuav tsum muaj lub tswv yim general qhov hub thuaj pais hais tias peb yuav tsum ua teb chaws Hmoob los yog peb yuav tsum tsim teb ua ib lub teb chaws rau Hmoob. Tib lub sij hawm cov Hmoob nyob hauv nrog rau cov Hmoob Nyab Laj, nrog rau cov Hmoob Suav, Hmoob Phab Maj, Hmoob Thaib, nrog Hmoob Fab Kis, Hmoob Amelikas, thiab Hmoob nyob rau lwm teb chaws no yuav tsum los sib koom ua ke. Thaum peb muaj li tsib rau pab pawg Hmoob ntawm no los sib koom ua ke lawm, peb tus yeeb ncuab yuav ntshai peb heev. Peb muaj cov Hmoob Suav los tsis tau hais los kom tas, lawv muaj li 10 lab leej, lawv tsuas los li ib ob lab leej los cov tseem ceeb rau ntej, 1 lab leej no xav yog los cov yuav los sib ntaus sib tua. Peb Hmoob Nyab Laj no peb muaj li 1.5 lab leej, tsis los kiag los li plaub tsib puas txhiab. Peb Hmoob nyob rau hauv peb teb chaws sab nraud sab hauv tib si, peb twb muaj thaj tsam li xya yim puas txhiab leej lawm, ces peb twb tau cov ntawd lawm. Hmoob Thaib muaj 200 txhiab, lawv tsuas los li plaub tsib caug txhiab xwb. Hmoob Amelikas peb muaj 300 txhiab, peb los li kaum tawm txhiab 20 tawm txhiab xwb. Hmoob Fab Kis los li plaub tsib txhiab. Thaum li no peb los nyob rau peb lub teb chaws no, peb cov pej xeem fab fwm nyob rau Hmoob teb chaws muaj ze thaj tsam 4 lab 5 lab lawm. Lub sij hawm thaum zoo li no mas luag cov mab sua, cov Nplog liab rau khau khiab thiab cov Nyab Laj, ob cov yuav tua peb ntawm no mas thiaj li ntshai peb thiab thiaj li ntshaw, lawv thiaj li ntshai peb. Lub sij hawm thaum peb los nyob coob li no lawm los yog peb tseem nyob li niaj hnub niam no, es yog peb yeej muaj txoj kev qhum hub dav dav general knowledge hais tias peb yuav tsum ua teb chaws Hmoob xwb. Ces yog li no thaum peb tias peb ua teb chaws Hmoob xwb ces peb Hmoob sawv. Sawv no mas tsis yog sawv li tam sim no nyob rau Xaiv Xu Npun ntawm peb teb chaws Khej Xaiv Xu Npun ntawd xwb. Peb sawv no ces sawv nyob rau ntawd li lawv sawv thaum lub 11 hli ntuj 15 los txog tam sim no uas lawv muaj kev sib ntaus sib tua heev. Peb sawv rau tag nrho Hmoob teb chaws, cov nyob rau qaum teb Suav teb, yog Suav tsis tuaj ces kav liam Suav tuaj ces tua Suav ntag. Cov nyob npuab sab hnub tuaj ntawm Nyab Laj teb chaws, yog Nyab Laj tsis tuaj ces kav liam Nyab Laj tuaj ces tua ntag. Yog Thaib tsis tuaj ces kav liam Thaib tuaj ces tua. Phab Mab tsis tuaj ces kav liam Phab Mab tuaj ces tua. Yog Nplog tuaj ces tua, peb cov yeeb ncuab ces kawg tag li ntawd lawm xwb. Cov yuav tua peb tiag tiag ces yog leej twg? Ib, ces cov Nplog, Nplog liab Nplog dawb. Ob, ces Nyab Laj. Thib peb muaj potential tua Hmoob ces yog Suav. Dhau li ntawd yog tias cov Nplog no nqua hu kom cov Thaib nrog cov Nplog tua peb mas potential tej zaum muaj cov Nplog, cov Thaib no yuav tua peb thiab. Yeej vim Thaib thiab Nplog ces Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab xwb. Yog li no tib qho yuav ua kom Nplog no ntshai peb thiab Nyab Laj ntshai peb uas yog peb ob tug yeeb ncuab loj tshaj plaws tam sim no, peb Hmoob yuav tsum muaj kev sib haum xeeb rau cov Hmoob nyob rau hauv koom nrog rau cov nraud, es mab sua thiaj li ntshai. Thaum zoo li ntawd, es peb yuav ua li cas luag thiaj ntshai? Peb yeej yog van pheem sib ntaus sib tua lawm xwb. Ib co nyob txoj kev no, ib co nyob txoj kev no. Hnub no nplaum taws nyob Phoos Xa Vas, nplaum taws nyob rau Vias Cas, nplaum taws nyob rau Luas Phab Npas, nplaum taws nyob rau Npas Kaus, nplaum taws nyob rau Huas Phas, nplaum taws nyob rau Xeev, nplaum taws nyob rau no pug pem Phoos Xa Lis. Yog hais tias cov Nplog lawv tsis tsum tseg nyaib kiag tuaj mus tua peb Hmoob, peb Hmoob nyaib kiag tua Vias Cas, Luas Phab Npas thiab lwm qhov chaw uas muaj cov Nplog no nyob. Yog cov Nyab Laj tsis tsum tuaj mus pab cov Nplog thiab yog cov Nplog no hu Nyab Laj tab meeg tuaj tua peb, peb mus tua Has Nois, peb mus tua Nyab Laj zos thiab xwb, tua cov zos ze peb teb chaws. Thaum zoo li no mas lawv thiaj ntshai peb. Thaum peb pom tias peb sib koom tau ua ke lawm, tej tsam peb tsis tau tua los peb cia li yeej lawm xwb. Es txoj kev yuav kom luag ntshai peb mas yuav tsum txoj kev loj loj, txoj kev dav dav li no, luag thiaj li ntshai peb, thiab luag thiaj li ntshaw peb. Thaum zoo li no lawm coob leej ntau tus tias peb tsis muaj riam tsis muaj phom tsis muaj mos txwv, Tsis txhawj kiag kwv tij Hmoob sawv daws. Yog peb lub siab lub ntsws qhuam hub general thuaj pais yeej xav lawm tias peb yuav tau tsum muaj peb teb chaws. Mas xuas tes mus txeeb rab yaj phom, xuas yaj phom mas muab rab tes mus txeeb rab riam, rab riam mus txeeb rab yaj phom, rab yaj phom mus txeeb rab phom M16, rab phom AK, mas muab rab phom AK M16 mus txeeb rab phom npe, muab rab phom npe mus txeeb 105, muab 105 mus txeeb nyob hoom. Peb mam li sib ntaus sib tua nyob rau ntawd ces peb yeej mus tau lawm. Mas peb lub teb chaws Hmoob, es peb Hmoob no mas peb pheej hais txog kev sib txeeb nom txeeb tswv. Kuv hais li no, peb tau teb chaws Hmoob mas peb nrhiav tsis tau neeg los ua nom ua tswv. Yav tsawg peb lub teb chaws no twb muaj thaj tsam li 100 txhiab leej nom tswv mas peb thiaj li paub khiav. Tsawg tsawg lawm. Yog coob mas peb muaj li ib half to ib million mas peb thiaj li paub khiav peb lub teb chaws. Yog peb yuav tsum muaj li ib half 500 txhiab leej Hmoob no paub qab hau los coj peb lub teb chaws, peb nrhiav tsis tau neeg. Nej thiab peb ib co tsis kam ua, vim txoj kev coj teb coj chaw lub sij hawm zoo li ntawd yus muaj teb chaws lawm mas tsis yog yus vaj pheem rau npua es yuav npua ua neeb kho lawm, vaj pheem sib ntaus sib tua lawm mas tsawg tus kawg thiaj li yuav vaj pheem tau. Yog li ntawd ces qhov ntsiab lus txhais tau tias Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Hmoob, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Phab Mab, Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis thiab Hmoob lwm teb chaws no los sib koom ua ke nrog rau cov Hmoob Hmoob mas mab sua thiaj li ntshai peb. Uas peb tus yeeb ncuab loj loj tam sim no ib ces yog Nplog, ob ces Nyab Laj, peb ces yog Suav xwb. Peb tsis tau muaj keeb kwm sib ntaus sib tua nrog Kampuchia, tsis tau muaj keeb kwm sib ntaus sib tua nrog Thaib, thiab tsis tau muaj keeb kwm sib ntaus sib tua nrog rau teb chaws Phab Mab. Suav los xyov Suav puas tuaj tua peb, unless peb mus txeeb teb chaws ntawm Suav teb mas tej zaum tua. Los yog Nyab Laj ho tua peb es peb ho tua Nyab Laj es Nyab Laj mus coj tuaj, maybe tej zaum lawv tuaj, tab sis zoo li lub sij hawm lub qhau no mas luag tsis tuaj. Mas txoj kev peb yuav ua kom mab sua ntshai, peb yuav tau ua li ntawd. Qhov mab sua tsis ntshai peb kiag yog qhov twg? Peb yeej paub Hmoob keeb kwm tias ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam, 5000 xyoo rau tam sim no ib hlis ntuj tim 2016, peb Hmoob no twb yeej ua tsis tau 1% los yog 10% los yog 20% ntawm cov ntsiab lus kuv tham lawm tias peb yuav tsum muaj qhov kev haum xeeb thuaj pais dav dav tias peb pom zoo yuav tsum muaj teb chaws Hmoob lawm. Tsuas lub tswv yim no txawv xwb. Lub sij hawm thaum peb pom zoo, peb muaj cov Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Askiv, Hmoob Suav, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Hmoob, Hmoob Nplog thiab Hmoob lwm teb chaws no los sib koom ua ke, thaum peb pom zoo li no lawm, luag lwm haiv neeg no yuav cia li ntshai peb hais tias lawv coob dhau lawm, los yog npaj no lawv yuav ua tiag tiag. Tsis yog cov Hmoob nyob no yuav sawv xwb, cov Hmoob nyob qhov no los twb los tag lawm, cov qhov no los twb los tag lawm. Peb yuav tua ces tua, tsis tua ces cia lawv nyob lawv. Mas tham txog qhov no ces tus yeeb ncuab loj loj ces yog cov Nplog. Cov Nplog no kuv taug keeb kwm cov Nplog yeej ntshai Hmoob tsuj tsawv tsuj tsawv na. Tsis yog ntshai heev heev, tab sis cov Nplog yeej ntshai Hmoob tsuj tsawv tsuj tsawv tsuj tsawv. Lawv ntshai Hmoob no ntshai thaum twg los ntshai thaum Tub Npis lawv tua cov Nyab Laj thiab cov Nplog no me ntsis me ntsis los mus tseem ceeb lub sij hawm thaum Vaj Pov lawv ua tsov ua rog no mas lawv yeej pom tias cov Hmoob no aggressive, Hmoob coj nruj, Hmoob no tsis ntshai Nplog. Niaj hnub nim no los cov Nplog dawb Nplog liab los lawv yeej muaj qhov xav li ntawd. Yeej vim li no no mas cov Nplog liab thiaj yog cov muab Hmoob nyob rau peb teb chaws no dab txhom tua nthi, tsis pub loj saum lub tswv yim, tsis pub loj saum kev txawj kev ntse, tsis pub nws loj saum kev thim xav ras txog haiv, tsis pub nws ntawv siab muab nom tswv rau, tsis muaj tub rog, tsis muaj kheej av fuj rog. Yog li no peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yog peb los sib koom ua ke ces Nplog ntshai xwb xwb. Kuv ntseeg tej tsam peb tsis tau tua ib phom li Nplog thiaj tias kav liam, nej yuav khiav nej lub teb chaws, nej khiav li cas los nej khiav nej. Qhov peb yuav ua kom Nplog ntshaw ne yuav tsum ua dab tsi, los yog ua kom mab sua ntshaw no tsum ua dab tsi? Nws yuav poob rau saum li teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Peb xyaum Amelikas tus system, Amelikas txoj kev luag tsim tau meej meej rau peb mus ua luag teb lub chaw, mas Nplog thiaj yuav ntshaw thiab Nplog thiaj li, Nyab Laj thiaj yuav ntshaw, Suav thiaj ntshaw, Thaib thiaj yuav ntshaw, Phab Mab thiaj li yuav ntshaw. Ntawd yuav tsum txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Peb Hmoob yuav tsum muaj cov kawm ntaub kawm ntawv siab lawm. Kev kawm ntaub kawm ntawv siab siab, es peb muaj, es peb npaj yuav ua peb lub teb lub chaw, es peb yuav nrhiav txoj kev vam meej thaj yeeb nyab xeeb, es peb yuav tsim peb lub teb chaws no kom vam meej sai tshaj Nplog lub, vam meej sai tshaj Nyab Laj lub, vam meej sai tshaj Phab Maj lub, vam meej sai tshaj teb chaws Thaib lub. Thaum zoo li no ces cov teb chaws no luag thiaj li ntshaw peb. Luag ntshaw ntshaw li cas? Vim peb muaj tub txawj ntxhais ntse coob. Peb muaj tub txawj ntxhais ntse coob, peb ua tau ntau yam. Peb lub teb chaws yog ib lub teb chaws muaj qhov nyiaj qhov kub qhov tooj qhov hlau. Peb lub teb chaws yog lub teb chaws ntxhab ntxhab tsuj tsawv zoo toov fais fab. Peb lub teb chaws muaj toj roob hauv pes zoo nkauj, muaj xyoob muaj ntoo, muaj puas tsav puas yam, av tib zoo, cov av xwb yeej muaj nuj nqis lawm. Khawb coj los txog coj los nplaum nplaum puav ua vaj ua tsev, tov me ntsis xi mas no ces ruaj heev. Mas yog hais tias peb sib koom tau ua ke li no, mas luag lwm haiv neeg no mas luag thiaj ntshaw peb thiab luag thiaj ntshai peb. Ho yog tias peb coj li nim no peb coj thiab peb coj li peb coj 5000 xyoo los lawm, es ib lub xeev tawg mus ob peb lub xeev, ib pab kwv tij tawg mus ob peb pab kwv tij, peb muaj cov tswv yim ruam ruam uas cov thaum ub laus ruam ruam vas pheem peb lub neej li 5000 xyoo 4000 xyoo los lawm, coj cov qub tswv yim no xwb mas luag tsis ntshai peb thiab luag tsis ntshaw peb li kwv tij Hmoob sawv daws. Vim li cas Nplog ho tsis ntshai peb? Nplog yeej paub meej meej tias Hmoob no muaj kaum tawm pab ua teb ua chaw. Ntawm kaum tawm pab ntawd mas ua teb chaws es txawm Nplog muab pub Hmoob kiag los yeej coj tsis tau lub teb chaws. Yog li ntawd luag ua cas ntshai yus? Luag ua cas ntshai yus? No way, luag yeej tsis ntshai yus ib zaug li. Txawm Amelikas no ntaus kiag tau lub teb chaws es muab kiag rau Hmoob tuav los yog Hmoob ruam ruam tag tag laus li no, ces Hmoob yeej ua tsis tau lub teb chaws tib yam nkaus. Yog li ntawd mas peb Hmoob no sib haum xeeb li ntawm plaub tsib lub teb chaws kuv hais tag los lawm coob coob ntawd nrog rau Hmoob nyob rau lwm teb chaws, peb muaj kev txawj kev ntse, peb siv Amelikas tus system lawm thaum peb muaj teb chaws luag thiaj ntshaw. Tus me nyuam tsis muaj kev kawm, nws tsis muaj tsheb tsav los peb tsav tsheb mus thauj tuaj rau. Xab coj tsev kawm ntawv ntau li ntau tau, xab coj tsev pe hawm Vajtswv ntau li ntau tau. Peb muaj teb chaws lawm peb cov kev kab li kev cai ua kom muaj paus zaum kom muaj ntsis. Cov los coj kab li kev cai mas yuav tsum kawm tag master degree, doctor degree los yog muaj so much training es kom nws yeej yog keej heev li lawm li mas peb cov system zoo li no mas mab suav thiaj ntshaw peb thiab mab suav thiaj ntshai peb. Coj li niaj hnub nim no peb coj xwb mas kuv hais tias Suav los Suav yeej tsis ntshai peb, Nyab Laj los yeej tsis ntshai peb, Nplog los yeej tsis ntshai peb, Thaib los yeej tsis ntshai, Kampuchia, Phab Maj luag yeej tsis ntshai. Es vim li cas luag tsis ntshai? Luag yeej paub lub thiab luag yeej paub meej meej lawm hais tias yog kub qhov no ces peb muab tus Hmoob no zoo li tus npua mus txhaws rau. Es yog tias tus mob tod mob tuaj lawv muaj kev sib ntaus sib tua tod lawm ces peb muab tus Hmoob no mus ntsaws rau ces qhov tod ntsiag. Es qhov peb mus ntsaws rau ces ib peb muab nom rau Hmoob ces Hmoob rov qab mus tua Hmoob tuag tas. Ob peb muab nom muab nyiaj muab txiaj xiab ces lawv mus sib ntaus sib tua lawv tuag tas. Mas mab sua pam lawv nyiam thaj no heev. Mab sua nyiam kom Hmoob txhob sib haum xeeb, es kom Hmoob nkag, kom mab sua no los nkag rau hauv peb lub community, peb tsev Hmoob es luag rhuav yus yooj yim heev. Zoo nkaus li ib khub niam txiv li puas tas kuv hais lawm tsis paub qab hau li no peb Hmoob lub neej. Es yus mus txog tau hauj sam es yus mus them 20 dollar yus mus rho tau ib daim ntawv los txog hauj sam muab saib saib tas, o, koj zoo nkauj heev mas koj tus txiv tsis hlub koj ces yus los txog ces yus tias hauj sam twb hais tias koj tsis hlub kuv ces kuv tsis yuav koj lawm xwb ces sib nrauj li lawm li xwb. Mas yog peb tseem coj tau tus cwj pwm me nyuam yaus zoo li no es yus mus txog tom luag es yog yus tus yeeb ncuab luag ntxias kiag hais tias koj peb muab nom koj ces yus tig loo rov qab tom yus cov. Sim neej no mas Hmoob ua lub neej luag yeej tsis ntshai thiab luag tsis ntshaw, luag zoo siab thiab luag xav kom peb ruam li tam sim no mus xwb, luag yeej tsis xav kom peb ntse li peb cov tswv yim uas tam sim no peb muaj. Mas yog li no, dhau tas li ntawd yog nyiaj txiag luag tseem muas tau peb haiv Hmoob es peb ntshaw nyiaj ntshaw txiaj es peb tsis yog muaj qhov qhum hub thuaj pais tseem tsis yog 100% los 70 80% hais tias, o, tej zaum peb muaj teb chaws Hmoob zoo dua peb tsis muaj. Es yog peb tsis muaj qhov no ces luag muab nyiaj txiag tuaj mus rau peb ces peb no mus tsim txom peb ces peb tsim txom txaus txaus. mas mab sua li Nplog, Nyab Laj thiab Suav, Thaib cov no mas luag ntse ntse tag kev. Yog luag ntse tshaj yus lawm ces luag leb qhov twg ces luag yeej mus deb dua. Peb thiaj pom tau hais tias muaj ib zaug Vaj Pov lawv xyoo 60 txog 75 no, Hmoob muaj kheej riam phom a vuj sib ntaus sib tua, Hmoob lub tuam ceeb looj ceeb no nyob hoom tsaws ntau tshaj ntiaj teb ntawm no cov nyob hoom tsaws. Yog li ntawd thaum peb pom tau tias zoo li no, peb tsis muaj kev sib haum xeeb lawm ces lwm haiv neeg no yooj yim rhuav peb heev. Mas kwv tij neej tsa Hmoob cov hmov thiab tshua sawv daws, qhov yuav kom peb Hmoob ua lub neej luag ntshai thiab luag ntshaw ces peb yuav tsum coj li Amelikas tus system ntawm no ho txhais tau hais tias Hmoob nyob rau qhov txhia chaw yuav tau los sib koom ua ke. Kwv tij Hmoob, cas kuv tsuas pom peb haiv Hmoob thiaj tsis ntshaw cov tub txawj ntxhais ntse xwb, luag lwm haiv neeg mas luag ntshaw ntshaw tiag tiag. Kuv pom peb haiv Hmoob kuj thiaj tsis ntshaw cov nplua nuj xwb, luag lwm haiv neeg mas luag ntshaw ntshaw tiag tiag li ntawd. Ua li kuv tib twm xov xwm tsis ntev thaj tsam lub cuaj hli tas los lawm no tias teb chaws Amelikas no mas luag qhib txais tos cov neeg nplua nuj tuaj nyob teb chaws no. Tsuas koj muaj li tsib rau pua txhiab los yog 1 lab rov qab saud xwb ces koj tuaj nyob lub teb chaws no ces luag tso koj tuaj nyob yooj yim heev. Los yog koj cog lus rau Amelikas tias koj yuav tuaj ua ib lub me nyuam company nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no, yam tsawg koj nrhiav kom tau 10 tus neeg ua hauj lwm rau koj, luag tso koj tuaj lawm xwb. Yeeb tias li no xov xwm thiaj pheej tawm ntxiv zuj zus tias txawm teb chaws Suav no cov tub rog cov nom cov tswv yeej modernize thaj xab mais thiab cov neeg ua lag ua luam yeej modernize thaj xab mais lawm, los teb chaws Suav no cov nom tswv thiab cov neeg nplua nuj no mas ib sij khiav ib tug tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas, ib xyoos xyov nws muaj nws pes tsawg pua tus yus suav tsis txhua lawm. Es yog vim li cas? Cov Suav ntawd hais tias vim Amelikas ntawm no mas muaj qhov protection los muaj qhov kev tiv thaiv lawv tias lawv tuaj nyob li no lawm lawv yeej ua lub neej kaj ntug li 90% los yog 90 tawm feem pua tias mab sua los lawv tus qub yeeb ncuab yuav tsis tuaj tua tau lawv. Dhau tas li ntawd teb chaws Amelikas ntawm no xov xwm hais tawm tseg txog ntawd hais tias neeg nyiam tuaj teb chaws Amelikas no because lub opportunity, lub okaj, lub rooj vag qhib rau peb sawv daws mus kawm ntaub kawm ntawv. Dhau tas li ntawd xwb mas luag txoj kev qhia ntawv rau luag cov tsev kawm ntawv top school mas luag qhia mas tsis yog qhia kom koj paub xwb, qhia tiag tiag kom yus txawj ntag. Mas yeej vim li no mas lwm haiv neeg no ntshai Amelikas kheej riam phom a vuj sib ntaus sib tua, luag yog tib tug xwb. Txawm yog tub rog New Nab, tub rog New Land, tub rog Navy, tub rog Army los thaum kawg kiag mas luag yog tib tug, luag tua tib tug yeeb ncuab.